lo muntu ininzi into ayenzelwe thina. Uba kutakuvuka uye kwaxele uthunywa lo mfo esixekweni ayovakalisa indaba ezilungileyo. Ufana nam, ufana nawe, kuba umsebenzi wethu sithunyiwe. Awukhona nomahlathini wathi sithunyiwe nomahlathini. Ubomi esiphila kubo, kwinguquko esikuyo, eyona ikwi-center stage ukuthula. Ewethu unyana wolahleko. Wada uziqonda yenzeka yonke into, kodwa wadabuya enye yezinto owazinikwa zihlangu. Ezi zihlangu sizinxibileyo zenzelwe for ukuthula. Uhambe ethambileyo phezu kwabantu. Ndiyayibona into ngalo nomsesana nazo zihamba. Kodwa izihlangu ezinxibileyo unetyala kwezi zihlangu ezinxibileyo. Ezi zihlangu uyenzelwe ukuthula. Yenzelwe ukuthula abazalwane. Ligeza elina namhlanje, ligeze elibothelelwayo. Kodwa loo mixokelelwano yalo liyayithatha liyiqhawe. Egeza lihlale emangcwabeni, alihlali khaya. Yile nto kwakusokudala sisigebenga. Abantwana balamhlanje unabonisa nje sesigebenga, akanaxesha naloo. Thina lokho kwisigebenga sokuphinda yakho. Usagadala apha kumazantsi mpuma olwandle laseGalili. Lo mmandla yayingowamaJuda, ummandla iDecapolis. Ummandla wenziwa zazizixeko ezilishumi. AmaGrike enozimele geqi kamathanzini. AmaJuda angafunyanga njalo, kodwa aba babengenawo, the non-Jews, babengengawo amaJuda, bona babezifuyile. Nobibraye kwanabo yayingabo. Lalalini uYesu, lale ndoda. Udibana nala ndoda, ize intsukaze enganxibi impahla, ize nje okomntana ozalwayo. Ize le ndoda uYesu, idibana noYesu. Kuba kaloku awusiza enkonzweni, awuguquka, kufuneka uzuze. Uzuze kwenkonzweni. Ungeze unqibile. Uba ukawazi unqibile, uzawuba yingxaki etaweni. Uzawuba yingxaki etaweni. Unokuze uze, uthi Nkosi, ize kuwe, ize. Yeza le ndoda, ize. Kodwa eyona imangalisayo kule ndoda, yamazi into yokuba lo unyana kaThixo, kodwa ayizange imbone ngaphambili. Yafika yawa phambi kwakhe, phambi koYesu. Yewethu, phambi koKristu umuntu uyama. uKristu yena uza kubamba ngesandla akukhumbuze. Wena akuzinyusi ngokwakho, unyuswa akubhekise phezulu bekwanqanaba amakhulu. uMarko isahluko sesihlanu ivesi 2 uthi lo mfo wayenomoya abangcolileyo. Umuntu le ndoda yayisonwabe emangcwabeni, iqula isitimela sasezolo. Ngoba isitimela sasezolo sakumkani onwabile kuba nguforums wakhe amangcwabeni. Onwabile athi umfundisi uMhlwathika indoda ithi yawunika uforums iqale konwabe beyisolu residentisi. Unathanyeli apha kwincwadi kaJohane, abantu abanyele nguYohane. Unathanyeli wake wathi kuYesu, uJohane isahluko sokuqala,
ivesi 47 no48 uthi undazelaphi Yesu. Uthi uYesu phambi kokuba uFilip akubize uphansi komkhiwane ndandibona. Uthi uYesu uyakholwa. Yesu uthi emva kokuboniswa uYesu Kristu uyakubonga njengolibele yijayiva ucinga into yokuba akakwazi. Usijongile sonke kuthiwa uyalazi nenani leenwele zakho noba unenkayi okuba noba indoda inempala uyazazi ezishiyekileyo uba zingaphi. Kodwa akayi nempandla intoba kukho umayinasi azikho. Okay, fine. IBhayibhile yeAfrikaans namkholela abantu bethu. Ndisebenzisa ndithatha iBhayibhile zibe nthathu esiNgesi, iEnglish neAfrikaans. IBhayibhile yeAfrikaans imchaza kakuhle lo mfo isithi hy was van bosse geeste besiete en het hele tyd alineer en laring en op nie en hy gebly maar tussen kragte. Thetha le nto bendiyithetha ntoba lo mfo engenandlu lo mfo ehlala emangcwabeni eso sosigebenga. Ithi le ndoda yakubona Yesu yamazi intoba ngunyana kaThixo. Kodwa indikhumbuza incwadi kaMarko isahluko seseshumi uqala kuvesi 17 ndacinga uyotsho ku-22. Indoda eyeza kuYesu ingambile yathi, mfundisi olungileyo, ndingenza ntoni na ukuze ndibudle ilifa ubukumkani wezulu? uYesu uthi kuyo, uyayazi na imithetho elishumi? Ithi ewe ndiyayazi. Ithi zikambalo athi Yesu hamba uyawuthengisa ngako konke nako unika amahlwempu. Yazika loo ndoda idanile. Yesu ufuna into yokuba silahle konke phambi kokuba sizifuna. Silahle konke sinako simgibisele ezihafu. Neehafu zabaleka zayongena emlanjeni. Andazi ke wena uba uzawubaleka uyokutshona phi na. Kodwa uzawubaleka uzomtshona apha ecaleni. Nyana kaThixo usilindile, ulinde mna ondinxiba ikhala. Ndidla ngothi kwabantu babeBreybach bakawena kunxitywa uniform umntu uyangesoti ntoni. Ndidla ngothi kubo ndithi heyi sizawutshanga enye imini. Kodwa oyena mntu uyawutshitha ithuba elide kunani ndim uba mna ndinxiba iuniform apha ngoku. Kwakhe kube kusitsha nala maXhosa ndiwanxibileyo. Heyi esi sipeyitu usinxibileyo sakukutshisa sithatha ithuba phambi koba sitshe. Uqala inyaniso. Yamkhumbuza le nto uYesu wasigxotha iindemoni kule ndoda zabulela kuYelizabeth. uYesu uyaphilisa njalo nje into ayifunayo kum nakuwe inye yeyokuba sivume. Imfama yaseJerikho yathi yawuva uba nguYesu yathi, Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Kanti uzake uYesu akathathi imizuzu emininzi uxolela ngoku. Yathi indoda ishumayela yathi uMarko wakhona mthini sithokomama yathi heyi wakhona mama hayi uzake yathi indoda itamako kwela Zakheyu wakhona uZakheyu uyabuza ukuba uYesu kule ndoda ubani ligama. Kuyivele nto uthetha nomntu, wethu ungubani igama lakho? Ninobabili. Athi utsho mna. Kodwa hayi bendingatsho kulungapha. Uyabuza uYesu uba ubani ligama lakho? Ile ndoda ndingumkhosi uwasibalenzi. Abafundi bayibona le ndoda seyinxibile.
Hayi! Ewe! Wena uzawucinga ukuba yayinxiba ibhrukhwe, inxibe nebhaki, yayiseyinxiba iimpahla zezulu. Kuba kaloku umntu udibana noThixo uyajika abe ngomnye umntu. Zajika izinto. Wayibona abantu ngoku seyinxibile zizona. Silandela uYesu yayinhloko yesiqhelo. Yathu uYesu endimkhonzayo ngowethu sonke. uYesu ngowethu sonke. Akakhethanga abantu. Ayifunayo uYesu into yoba umamkele ngaloo mzuzu. Nakwindoda esemamezweni wathi ngoku azange athi ngoku uYesu akasudala. Nawe lithuba lento wawazi nemeko yakhe uthi Nkosi yami yamamkela. Hlola izono zakho neziphoso zakho. Lona abantu nje ukuhlola everyday. Yes, right? Okay. You're right. I believe you. Right. Abafundi bayibona le ndoda seyilandela Yesu. Right. Yavuma le ndoda yathi ndiyakuvuma ukuba uyinkosi. Yaqula iculo lasethethi yathi ndiyazini Kabanye sifaka imprempe ecaweni. Xa uyiqhuba nje umuntu umprempile. Uzele ufuku ngaphakathi. Wokusele lapha. Nasi isigebenga siguquka. Uyaguquka nini nawe? Funeka siguquke ungathi hayi ndaguquka umfundisi ubani apha. Guquka yonke le. Uthi Nkosi yaguquka uyephambili ehlangene. Omoya abangcolileyo uthi ababuyele ezagwini iyakuzabaleka zawuthonelwa handle. Bashiyeka lo mfo waqula iculo lodwa bathi yekani izulu
zabo bezoguquka. Uyavula uYesu abantu bebuya ezulwini. Nalaa ndoda wavuya yabuya ezulwini zayo yaguquka yamlandela wenkosi yethu uYesu Kristu. Laa ndoda yagoduka yakushumayela indaba ezilungileyo. uMizeki waba ngumthunywa washumayela naye indaba ezilungileyo ngexesha elifanelekileyo. Unendlebe nje netyala. uYesu namhlanje uthi phambi kokuba ubabalo lwakhe luhlale kuwe izinto ezimdaka ngaphakathi kwakho zikhuphe. Nale ndoda yakhupha konke kwahamba kwabheka eziragwini nehagu zabaleka. uThixo akahlali nehagu endlini. uThixo akahlali nehagu endlini. Ihagu nasemakhaya ehlala ezokweni. Awukuthi hayi la hagu yam mayingena apha endlini. Ihagu xa ihagu ikutshisa ngodaka uthatha udaka nawe ulugibisele ehagwini iyavuya. uthatha udaka ulugibisele iyavuya yona ihagu. Ingozi maKristu ukuba sishiye ingqondo zethu zi-unguarded. Sikwazi ushiya ingqondo zethu zi-unguarded. uThixo usinike ingqondo not to abandon. Uthi yena ulilizwi lodandulukayo entlalo sithi tyeleni ezini indlela yenkosi. The way of fullness of blessing is not to abandon all intellectual sanity, but rather to place intelligently one's all upon the altar of sacrifice. From emqalekweni wasemangcwabeni Thixo ayifunayo kuwe inye inhliziyo etyumkileyo, inhliziyo evayo, inhliziyo ezele luthando. Thixo akajongi ukufaneleka intoba hey esasihlamba sinxibileyo namhlanje asisihle. Into ayijongileyo nguwe luthando ngaphandle kwakho luthanda wakuza kuSimoni kayona Simoni kayena uyaluthanda. Nangalo elithuba le ndoda yajika ukuba ngumkhosi, yajika yangumkhosi. Ingaba mna nawe singabona abakhosi okanye mhlawumbi we still remain nangale commemoration kaBernard Mezigi singumkhosi. Nangalo elithuba unyana kaThixo umile mna emnyango uyangikhonkqoza uthi ndiyilandele. Uqalisa amadoda kudala o-Andrea nabanye abaninzi abathi kubo zange babuze ukuba kuyiwaphila. Thina siyabuza into yokuba xa uthi ndilandele ngabantu bakuyayibona indoda uphethe le nto uyithandayo uyawulandela yini. Kodwa Yesu Kristu umile uthi ndilandele. Moses wakudala wava ilizwi lisithi khulula iimbatata zakho kuba lo mhlaba ume kuwo ngumhlaba ongcwele. Nale ndoda semangcwabeni yazikhulula iimbatata yazinxibile yayiloo ntsukaze yamamkela uYesu Kristu. Masize kuYesu, size uYesu uyakuthanda, uYesu nam uyakuthanda. Injongo right. Yesu usibonisa amandla akhe umoya oyingcwele lothi sonke uthi cha masibhinqe izinto ezinto samsibhinqe nezibane esesandleni sethu nazi asabi maKristu siyobhinqa izinto endathi izolo apha umbhinqo wenzeka ubonakalisa into yokuba uzawusebenza.
onosonza ukuzisha into yokuvikela ekhaya. Nyana walahleko kodwa mama sitheni ingubo ende. Le ngubo ende stood for honor and acceptance. Iringi yayithetha authority bayayazi mama. Iringi ithetha ukuthi authority. Ithi noma ungakunxibile khona ya irisho noma ungakunxibile khona ndimophethe kalapha kusendweni. Yes. What you talking about that is never decided when the government is iringi yayimkali noma ngenene ungunyana. People that the real name existed in every fallen hero. Nakubanina ungavuthulula umuntu phaya erenkini aba basele drugs phakathi umvuthulula pha ethubeni ngeva intoba indakandaka yomshmayeli nomfetha wethu uthixo kamasicine uthixo kuzo zonke izibukhumbuku zobubuku kodwa enze inhliziyo zethu zihlale zimkhonza ngoku